sago norok no ani ketal blogo hinggang ke kini first time background part nanya henai seng kha khlaiye kini chong seng naharka henai chong ro tongo jeng family kaisa komoi bai ang te an logi song na tongor borok hingke norok nugui manane video no pai thak dora norok no kini hinggang ke kaham kene phungnai te kini logi o sab sab dong ombon norok no phungnai guys hinggang ke norok channel no subscribe khaidi te jagati tonghani no video no like sa tongdi nge kini ke norok no pura ulang si pai thak dora na sabai suprobai phunuk sinai hingke guys paisok paikha gate puskango hingka hingke tabuk ticket tannani bagoi ang already no malaikha security rok bai te borogo ticket busuk khlaioi nahar hini sungmani 100 taka khlaioi nahar honai sao borok hingka hingke jeng oro ang bai 5 jona tongo hingka hingke 500 taka rangma rwnai hingka hingke kwbangma borok phaio thango wnglai tongo hingka hingke ang tei ani logi oro logi tongnai rok borok hingka hingke tabuk haplainai thanja khlaioi hingka hingke norok nai tongdi tabuk sini ticket sei tongo hingka hingke tabuk no norok no ang habui phunuknai hingka hingke jeng tabuk thanglai norok nai tongdi hingke guys ang tabuk no par bisingo phaika tangoi hingka hingke tini ang voice record ma khlaimani karon wngkha o par bisingo music tamoi tongo tangoi hingka hingke siring siring wngjagoi tini aboni bagoi se ang obo haike voice record ma khaisio tangoi hingka hingke o music no tomung no ang bono cut khlai ria hingka hingke ani o video bo copyright khlai thangnai aboni bagoi voice record ma khlaika hingka hingke norok no haibano ang phunuknai norok kaham khlainai tongdi pargo tini pura norok no full pra guriwi phunuknai te kwbangma khumnai guys norok tanu ko ma kana hi norok sini ma hang ke norok komen no khain ta pokdi bahing ja ko mo sagade aram nang ja khan tin norok haye mangka oh betul tin de first time na gi rok phajak tin first time
First time. Engkai mau tak busuk no mau busuk time jora wo. Tabo nang busuk time mo nang ora tak lokai sok tong. Kori. Nang tak busuk mane. Sar tinta. Tinta tiris baji jak engkai tinta tiris ho. First time tini no. Jeng Opas Grand Park go tini jeng beranya hene halayo bosor ketal 2026 ni. Engkai kumui kai tabuk bahai longai sok itu. Engkai doro boto nok nanya musuh kan doro lo khai nai phedi guys tangi hinggang ke mo par belai kino nai thok tei belai kino aram nangor beraye kebang ma borok nong yang ro na nai di hi. Pura ekdom pura interest nangor tong geuy belai kino aram hinggai yang ro go tong oi hi. Nah nai de kumui ora kita rokai phunu gor thane. Nung no aram nanguna belai kino engkai ko ora bote ora borok jang nai tongo dokumai kita rokai phunu gara de thalayan doi ko kita phunu gara hai ka boni o pa marngi tongo iki ko so guys engkai finally ko sengte thangai tongo ora wo mo hanga engkai bahai ke ro ko moi do kita khai phunu gara de ha bo tini first time engkaiบอกว่าใช่ป่ะรอคอยก็นะบอลทีพาสเต็มจะต้องใครผู้นู้นนายนกนายตรงดีอ๋อบล็อกก็นกเบลไลแค่นกอินเทอร์เน็ตบอลหนังจังนายนะฮะนายดิยี่ปล่อยปลาท่าสก็รอคอยจังบอลนะฮะนายดิบุษย์อารามกลางกันนรกนายน่าสตาร์ปอกไฟดีนรกบ้านกลางพัดไฟดีกูนะฮะนายดิก็ซึ่งเต้ผู้นู้นนายบอลเต้ใครผู้นู้นนายเราก็อย่างนั้นจึงอรนี้ตาบุกซึ่งเต้ใครใช้อีสเต้บอลทั้งหมดนายนกนายตรงดีcái sừng tay ăn thay thế này, số guys finally hình cái cái step hay trong sáng, nó nãy trong đi, ô có, tao bước sừng giang cái thằng ấy trong đó sai nhà này một tay, có nó sọc ở trong rác, cái có sừng cái step bo, gì mong khá sai nhà này một tay. Nah, oh Buddha. Cak marong nih. Ah, saya nyarong nih Buddha no bude. Amung ya. Neng bahaya jaga sagara de tini orang hayai, par ko hayai. Aram nang jaga. Bias. Nanya. Hah? Nanya. Aram nang ya, tang euy. Hai, tang makuk, kin masih ja. Mình mà chưa. Jaga sagara de do. Aram nang jaga sagara de. Nang hati ni. Aram nang kha. Mau bacung ma tini pananya, hai mane. Cái giang khai aram. Cái aram nang jaga dia. Finally, hinggang kai, tabu kai jeng photo shoot khelainya ni bagai orang berthakjak. Tai kuno khaya. Tabu photo shoot borok tidan photo ma bunai ora jeba khorong lai tong thane manai khoroksa tai khoroksa kai in nayok. Hinggang kai kuna hanai di. Mo belai khina mar. Nok ton nok ni mang khna. Agi ro baksa khajak tong na hinggai jeng ko tin si first time. Kebang mah borok aja jarum. Betul betul. Yang itu lah, mau ke wani bris. Mau ke mana? Hah? Yang orang arwah kebang mana ini? Orang abis tikusan saya tunggu ini. Tong goro ke bang mana? Đây hình cái nó nãy giờ đi cùng một tài rót, ta khéo đó, bố đo một tài rót đi mấy cha, nó còn lại chỗ cái. Mà nó borok nanya bagi thầy bayo, opar go. Đây nó rồi yang nó mang cái này hay, cái sa, rest house thì cái đó. So guys finally tahu ngang cái rest house. Thì cái taro sẽ rest house tang jak cái nó nó cái mang khana nanya di nó pra serai cái phun này guys tang hinggang ke tini ang first time bus Grand Park ko tini hai mane beranya hane manai song tong te kumui song tong cái ini ang to asa hawa ya ya belai khen interest belai khen aram hi ba nó war sip cái belai khen tong thobo ama hai sari jora ro hai belai to hai mane bagai nó kumui song ka yang bor ka belai tong bor bo jung no goi ma hanyai
norok bong no phunu kana bindas kan norok sudah rokok cuma aja aram kan ini bisa aram bisa susto kebang no borok hai cuma ini Hinke guys hinke norok nahar nai di yang belai kino nai thok ngai tongo te bufang belai rok hindi nini sajok jak hindi belai kino nai tok khlai sajok ka tangai hinke Saraswati puja bwskango phai tongo aboni bagui tebo kaham khlai sajogui nahar ka te khumrok belai kino nai tok ngai muar bari tongka guys hinke norok no tebo phunuk nai norok video no paithak jora skip khaioi nai tongdi tai seng tabo kobang ma borok dol dol thangai tongo seng ayang kono thangai norok no phunuk nai hinggang ke guys norok channel no norok nai te norok like kaisa khan so guys finally hinggang ke seng tek kaisa step thangai tongo mo hinggang ke paithak lama hinggang ke norok no tabo phunuk nai ang thangai tongo o jaga o tam rok tong yang o seng kisa tini nai lai nai jot to jaga no berai hingga belai ke no thas tongai tongo tabo suk jora tei norok nugui mangkana sikon red house te orok lighting theba jak tongo tei yang gang ke norok nugui mangkana mo gang ke puskini orok arok tongo kubang ma koto ngai te yang gang ke paithak lama mo ngai seng yang ti basoi thang nai nai tabo kisa yang o gang ke lighting rok mamang no belai ke no thas kai rijak tabo Saraswati puja ni season ba belai ke no sajogoi naithok khlai tonika hingkai norok nugui mangkana ekdom pura thasing hi orok kiting khlaijak orok lab bian kumai thaka sekak sika pusabo lak efe phaiei hinggai hi nugui mangkana ke seng tabo ko orok photo shoot na halai kisa mo no paithak te yang oro yang paithak yang khongai pari te goro ke je seng jaga the sogoi kunai hingkai ta seng kisa photo boja lane guys hingkai dokte nai jongdi te bungai so guys finally hingkai te waisa te kaisa istebo seng hai sopai kwa jengni koro photo shoot na hanai tabo ni mo hingga monai te yang ke sabo hero pu ni kono na hanai ani berai hingga bo hai jang na mo sung jago belai ke na yang photo thasungo belai ke sanai thok pa belai ke thas yang pa pra kusung pra sd kau jong no na hanai di hi pura pra kilin pra pa belai nai thoka Arang nanja sakra deh. Arang nanja kemana nya? Oh, bela hambai, bela kena arang nanja ka, te bela kena tong thong jaka bo. Ini cenderung te bunung nai. So guys finally hinggang kai, tabu sung te kaisa step thanai tang hinggang ke, ora photo shoot har pai ka jeng tabu. Buskanggo thanai, buskango jeng, buskang pai thangno simi nai khang kai jeng. Nogo thang sinai. Tang yang ne bujang nai yang ne thanai sade. Right side guys hinggang kai norok no tini ang kok rijak tongo 5 gram para all rounder mo area no pura check up khlai jeng guri painai se jeng oro nai te photo shoot na hanai hinggang kai nor an kan nukna rangsak ke rangtuya kang belai ke no thasungui jokhan na hanai di ani background no hi lighting mamang no sarap lajak ekdom kusungui tongkha hingga seng tabuk hinggang kai thangai tongo Yango rest house tongo tei orobo longa songmani tongo no phunuk nai guys sabo yang oi hini tongha korok sa borok cinema dengka na cinema so guys finally hingka jeng tek aisa step hai ga nai di hi belai kana na chogoi tongo yang background no hingkai puskini abo kuno ya abo pra belai kana krak aro wo 50 kg jorti aro baharin tomano te musain tomano da norok kuno wana na kerei norok sos jogdi je songman sak norok ni rang ni bo mukut na nang nai jeng orwo chini tiket jeng tan kha jeng pajona ngang kai nge belai kheno nai thong ni tong he ang ajiwo 5 gram pa rogo usukai gerenya hani tongo kia ba ini belai kheno kebang ma nukha ini ayang photo bojang na pho hinggang kai seng tabok yang thangonai chai yang thanai ini dorong nai chongdi guys video no pai thak jora tini ni video belai kheno nai thongnai tangi hinggang ke 5 gram pa rogo tabok belai kheno Saraswati puja ni belai kheno borok hom dodom ui tongo
Teh belai keno nai thok lai sa jokha. Hingga sedang tabuk tangi tong iko ro. Oro tamani sejak I love Basgram. I love Basgram no puilan sing phunga ne guys norong no. Nok nai tong di. Mo hingga ka ai norong nugi mang khna hi. Ura tak pai thak jra nong no phunung nai hi I love tamong kha. Nok nai nai di. I love Basgram. I love Basgram. Ang hamza ko Basgram no. Biasa kok ada. Thia sang ni bagi phai nai den nai nai norok bo ama hai kena thia sang bagi an channel lo subscribe khai di te like khai di norok channel lo nanya nai ta pok di miko oro ka hor tong lai mani jaga hingga cái yang ngo belai kena pusi nang jak kha tang hingga ke Nga puro pusi dai. Lai to ere ba. yang khile jago te yang bo Light. tala nok tala no kunai Ôi, mau vậy cũng được. khatra tala Lai go. hingga cái hi boro bo belai kena tini ke sang jak kha tang hingga cái sarik bong cái tok kha tao bo Saya hoàng ke. yang ke sang jak ya yang gang cái bolong Sakada cilkun mata yuk deh. oh tam saya lu mah jadi masih ta Enggak sih, tahu, orang bo. Ad bus ada channel no subscribe khai ba je. Dai tham ba je. Sao đấy? Login đi tong ba je. Ad bus ada. cái tao mà sana mong kita sai kena di ni khong ni bising tei Asang ta. cái nướng chỉ ni biar thok no Subscribe khai ba ba cái system ta bok kuluk. Wala kalau kotor ba di. Abel bagai subscribe khai ba di ad bus ada. Ada apa khai ja. so guys phanya le nok na nya di hi ha nya hai mo nai soro na mo sung ja go bo ta ga bo soro nya di kala ya hai ka mo ama hai no tang hinggang cái ama hai cái nó aram khai nó soro la yo Rosa. hingga sing tabuk Ada sarap lagu tu tu. san jang cái tong hata belai keno hingga Orang hay ke ah. Han jili ro thang ra tong. muti ro ton tong thok te pa ro ko belai kan tong thok go boro bo hom da dong cái tong go Je phaya mu suna ra chini Basgram mo phai ma no. Da me ke. Chin chin dai ni hanu na. ini belai kena berapa tini tong tong sak ha tang ngai ke saring ni jora bera nyan time mo tini par go hai soi man bagai belai keno sak sori ro aram nong sak ha te tong tong sak ha Guys, mo longo yo kisa bara am bagai chok thok ya. bora kolor rong bagai hingga asing ya tanah bara rong bagai hingga sawo Mo chin bagi ya. hingga sam bagai Usah dipakai. Chin bagi ke yang ta. so guys tengah ngejeng te kai sa hanyo hai te kai sa step thang ni tongo omo hingga lap all lap sung tabo photo shoot khainai hingga norong no je thang soge sang norong na phunu gi tongo norong nai tong di norong skip khayoi video no simi Or lap khai. je nang sak phunu nai Basgram tamba Basgram mane no orowo norong nugi mang kana bas norong khongkai bas mang nu khna khongkai bu phang hingga hingkai Yang tu lak ching ya ble. yang ti si light hingga anh ti light kere anh ti phunu ya yang tu nyap kina chong nu tu mai prakala rang tu ta yang kha Yang tu sibuk lagi. wah pa bela ka tha sang tong kha no ro kai sia wah do khai phunu la thank you te wai sha anh bi sun ba te wai sha khai phunu nok nei khai do nok nei khai phunu do te bo Bus. te kisah mana be kado ja kare pura kalar pura ekdom pura clean pura nugo pura kuceng nugo pura do khai pura nok ni do an views rong ni bagai ani views rong nganya musung jago te wai sha ready 1 2 3 action do te wai sha oh da kon hambai Awal. so guys tenggang guys ini pa time long yo na hana di himpus ka aram pa pare binda sengi tong tini belai kena pong pa hai sih jadi aku isong bai sini ada juga dan mulai sama teman lagi enggak sih no sini nih blog enggak jadi kisah penuh orang no sampai apa pai thang orang này guys juga sing tahu yang sih không này Hinge guys
जों tabuk nogo thangnani bagui जों ready wngpaikha hingka hingke tabuk जों nogo thanglaijenai tangoi hingka hingke belai kheno sarik wngoi thangka tangoi hinba tabuk masing sal jorani salbo belai kheno bara hor se wngoi tongkha hingka hingke जों tinta o phaimani tabuk baji tongkha soita belai kheno borok bo kom wngoi thangbaikha tangoi hingka hingke hor wngoi borok rok bebak no nogo thangbaikha hingka hingke o parko horogo hingka hingke asok borok bangya sal rogo no besirbak borok bango hingke kwbangma borok no thangoi tongbaikha hingka hingke belai kheno aram bo nangya wngoi thangkha parko aboni bagui chwng bo thanglaichwnai jotono no.